Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmatu ta'yini shaumi Ramadana, hikmah ditentukannya puasa Ramadan. Wa ja'alul lan menjadikan saum Ramadan fi hadas syahril maksus, ning dalem ikilah bulan sing khusus. Iklam ketahuilah anal aroba ing sak temene wong Arab lam takun iku ora ana sapa Arab ta'rifu iku ngerti sapa Arab betul ayami ing menandai pira-pira dina illa binduhuril hilali kejaba kelawan tampaknya hilal. Jadi orang Arab dahulu tidak bisa menandai hari-hari, menghitung dan menandai bulan, minggu, bulan kecuali yaitu dengan tampaknya bulan, ya, artinya hilal. Ayat tegese kanat ono sapa wong Arab ta'rifu iku mengenal sapa Arab kisabah ing ngitung ayam bisuhuril qamariyah kelawan bulan-bulan qamariyah lisuhulati ndopti tawarikhil ayam krana gampange menandai pira-pira sejarah atau kejadiane pira-pira dina wasinilan pira-pira tahun. Mengapa mereka pakai penghitungan bulan? Karena sekali lagi bulan ini mudah dilihat, mulai dari sabit, ya, bulan sabit, nanti celirit, terus soyo gede, nak purnama berarti tanggal 15, so cilik-cilik. Nah ya, inilah makanya ibadah itu sebagian ada yang menggunakan penanggalan atau menggunakan tanda bulan qamariyah, termasuk dalam hal ini adalah puasa, ya. Itu berbeda dengan matahari, ya. Kalau matahari itu untuk waktu sholat karena bisa ditandai dengan bayang-bayang benda, itu bisa menggunakan sarana matahari, ya. Walamma faradus syari'ul hakimu as-sauma, semangsane merdoake apa syari' al-hakim as-sauma ing poso, wa utawi saum sahrun kamilun iku bulan sing sempurna, ya lazima mongko patut tetep an yakuna apa yen to ana adahu apa melaksanakan saum iku ala kasabi suhuril qamariyah ing atase miturut bulan qamariyah. Karena itulah puasa kemudian disesuaikan berdasarkan bulan qamariyah. Wa kaisu inna ta'yina syahri idza fuwidhu ilal umat, lan sekiranya saat temene menentukan bulan yang mana, idza fuwidhu alkane diserahkan ilal umati maring umat, yo yakunu mongko ana apa tafwid, ya, daian iku menimbulkan mengajak asale lil ikhtilafi maring perbedaan fi shaum dalam puasa. Seandainya diserahkan, ya, dah puasa di bulan apapun, ya, malah akan terjadi perbedaan nanti kalau diserahkan. Makanya kemudian ditentukan yaitu di bulan Ramadan. Krana kullu baladin, saben-saben negara takhtaru bakal milih apa balad asyahru ing bulan alladzi rupane syahr yasulau gampang aliya ing atase balad somuhu apa masani bulan. Jadi kalau diserahkan pada setiap negeri bisa berbeda-beda bulannya. Dicari bulan-bulan bulan-bulan hujan, ya, musim penghujannya benadem terus misalnya, tidak begitu. Karena itulah min ajlin dalika krana saking arahe mengkono ikhtaro perintah atau milih asyari'u sapa syariat pemberi syariat yaitu Allah al-hakimu kang bijaksana an yu'adda yen to dilaksanakan al-fardu apa kefarduan fi sahrin wahidin maklumin ing dalem sasi kang siji kang maklum hatta yakuna singgo ana al-muslimuna sapa wong Islam kabeh mutaqidina iku bersatu kabeh muta'alifina berbaur kabeh bareng-bareng, ya. Wa idza kana nalikane ana alamru perkara kadhaleku kaya mengkono, ya fala afdol mongko ora ana sing luwih utama min an yakuna binanding saking yen to ana apa hadas sahru ikilah bulan wa ya hadas sahru iku sahru Ramadan. Kalau demikian tidak ada bulan yang lebih utama daripada bulan Ramadan untuk ditentukan menjalankan puasa. Alladzi rupane bulan unzila dan turunake fi dalam Al-Qur'an apa Al-Qur'an, karena di bulan itulah Al-Qur'an diturunkan. Walladzi lan bulan fihi ing dalam sa'alati tahaqqaqa utawa tuhak iku nyatakno sira Lailatul Qadar ing Lailatul Qadar alati Lailatul Qadar ya Lailatul Qadar khairun iku luwih bagus min alfi syahrin tinimbang
1000 bulan, dan di bulan Ramadan itulah ada malam Lailatul Qadar. Maka sangat tepat sekali apabila kewajiban puasa itu diletakkan di bulan Ramadan, bukan di bulan-bulan yang lain. Wala taltafit lan ojo noleh sira liman maring wong kala ngucap sapa man inna lailatul qadar, sak temene lailatul qadar hasolat iku terjadi apa lailatul qadar marrotan wahidatan kelawan ambalan kang siji fil umri dalam sak umur walan taudan lan ora bali meneh. Faba monggo pahamo sira hikmata syar'i ing hikmahe pembawa pemberi syariat al hakim kang bijaksana ya dzaqi salim wae wong sing duwe perasaan sing sehat. Jangan ya menoleh, jangan mengikuti orang yang pendapat yang mengatakan bahwa Lailatul Qadar itu hanya sekali saja ketika itu dan tidak akan kembali. Maksudnya sebetulnya itu ya benar, tapi maksudnya adalah Lailatul Qadar di mana diturunkannya Al-Qur'an. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar itu hanya sekali itu. Ya, setelah itu ya enggak ada. Ya sekarang tidak mungkin. Ya ada Lailatul Qadar di mana diturunkan Al-Qur'an karena Al-Qur'an sudah selesai. Tetapi Lailatul Qadar itu akan selalu ada di setiap bulan Ramadan berdasarkan hadis-hadis sahih dari Kanjeng Nabi begitu. Hikmah ja'lis saumi fin nahar utawi iku hikmah ndadekake poso ing dalem rino. Kenapa puasa itu dijadikan siang hari kok tidak malam hari saja? Wah, ya kepenak ya. Iklam ketahuilah wafaqakallah, semoga Allah memberi taufik anna abdulal a'mal sak temene luweh utamane pira-pira ngamal indauli munggi Allah akhmazwa iku luweh abote amal asyaqquha alal insan bagi manusia. Ibadah yang paling utama adalah ibadah yang berat tentu daripada yang ringan. Wis sak ngono, sawaon iku padha akanat ana to dil a'malu apa ikhlah amal tu ada iku dilaksanakan bil jawarih kelawan anggota tubuh au ghairi dalika, baik dilakukan dengan anggota tubuh atau yang lainnya. Ibadah tentu yang berat lebih utama dari yang ringan. Wa min ajli dalika qala, krana are mengkono kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma sholli alaihi, afdhalul ibadati utawi luwih utamane ibadah ahmazuha iku abote ibadah. Wa fi riwayatin ukhra dan riwayat sing liya khairul a'mali ahmazuha, sebaik-baik ngamal iku sing berat ai asyaqquha. Walamma kana lailu lan semangsane ono alailu apa bengi yaskunu iku tenang fihi ing dalem al-lail al insanu sapa wong wayal basu lan berdiam diri fi baitihi ing dalem omahe wong wa yakhudhu lan mengambil sapa insan kistahu ing khaddahu ing bagiane insan minar rohati saking istirahat wa tartahu lan juga istirahat jawariku apa pira-pira anggota tubuh insan ya lam yajal mongko ora ndadekake Allah sapa Allah subhanahu kalimah suci Allah wa ta'ala kalimah Allah as-sauma ing poso fil laili ing dalem wengi li anahu karena sak temene kelakuan indah khasolan nalikane hasil asamu apa poso wa qalan terjadi apa saum fi ing dalem naha lail ya lam taksul monggo ora hasil al masyaqqatu apa masyaqqat al maksudatu kang dimaksud li syari'i kedue pemberi syariat. Ketika malam itu suasananya tenang ya, saatnya orang istirahat tidur ya, seluruh anggota tubuh ini semeleh tidur. Karena itu Tuhan tidak menjadikan ibadah puasa itu di malam hari ya, karena kalau puasa itu malam hari ya enak kowe turu terus ya tangi-tangi buka ya itu ibadah terlalu ringan, ibadah kok ngono ya. Allah ingin ibadah ini ibadah yang utama karena itu ya berat ya, maka di siang hari. Kalau malam hari yo ora patek rekoso. Tilkal masyaqqah utawi mengkono masyaqqah allati rupane masyaqqah yunalu diperoleh min ajliha saking arahe masyaqqah tsawabul adzim utawa apa ganjaran sing gede. Di balik beratnya ibadah itu ada pahala yang besar wal ghufranud daim dan ampunan yang senantiasa minal maulal karim saking Tuhan yang maha karim maha mulia al alim yang mengetahui bi ahwali ibadi kelawan keadaane pira-pira hambane al maulal karim ya. Karena itulah sekali lagi mengapa puasa tidak dilakukan di malam hari tapi di siang
hari ya, karena siang hari itu lebih berat. Tuhan ingin ya sebanding dengan berat itu akan memberi pahala yang sangat besar. Min ajlin dalika krana are mengkono farodo memfardukan asyari'u sapa pemberi syariat iku Allah al-hakimu kang maha bijaksana memfardukan as-sauma ing saum difardukan fin nahari ing dalem rino ya alladzi rupane nahar yakunu ana as-saumu apa saum fi ing dalem nahar asyaqqa iku luweh berat alal ya badani ing atase badan wa nafsi lan tubuh atau jiwa liyakuna supaya ana tujuane asawabu apa ganjarane aziman iku gede ya wanahika lan belum lagi wanahika ku asline khasbuka wa kafika maknane apalagi ya idza waqa'a nalikane tumibu asaumu apa poso fi fasli shaib ing dalem musim panas apa meneh wah tambah berat berarti ganjarane tambah gede alladzi rupane faslu shaib yakunu ana al kharu apa panas fi ing dalem faslu shaib iku qad balagha teman-teman mencapai apa panas asudahu ing titik tertingginya banget panas wah meneh ya poso di musim panas ya la sakka ora ana mamang iku maujud anal ajra ing sak temene ganjaran yakunu iku ana apa ajr akbaro iku luwih gedhe wa thawabu lan apa iku lan tegese padha ganjaran adzama iku luwih agung wal faidatu lan faidah ala kulli halin ing atas saben-saben keadaan aidatun untuk kembali ala shaimin ing atase wong sing poso kama qala Kanjeng Nabi adalah hadis al-qudsi iki hadis qudsi kullu amali ibni adam lahu semua amal anak Adam itu baginya illa sawma kecuali puasa fa innahu mengsak temene puasa li itu bagiku dan aku yang akan membalasnya wa qad dzukira fil bada'i lan sungguh telah disebutkan fil bada'i dalam kitab bada'i mayati berikut ini bada'i usuna'i ini ya al-hikmah utai hikmah allati syuri'a yang disyariatkan laha maring hikmah saum apa poso wa utai saum iku madzakarna iku perkara sing wis nutur kami minat tawas saking takwa wa ta'rifi qadrin ni'ami lan mengetahui kadar kenikmatan al-kamili kang membawa ala syukriya ing atase syukur nikmat. Jadi salah satu disyariatkannya puasa di samping takwa itu adalah mengukur kadar ya. Kalau kadar nikmat ini besar, maka kenikmatan yang besar ini akan membawa kita syukurnya juga harus besar ya layak sulu dan itu tidak akan terjadi bisaumi kelawan saum fil laili ing dalam malam itu tidak akan terjadi kalau puasa pada malam hari ya li anna dzalika karena sak temene mengkono saum fil lail layak sulu iku ora kasil wa saum fil lail illa bi fi'lin sakin ala keliru li anna dzalika karena sak temene mengkono ta'rifu qadarin ni'am al-hamil ala syukriha rujuke ya karena ya mengukur kadar kenikmatan yang besar yang bisa membawa seseorang untuk bersyukur lebih besar itu tidak akan terjadi kecuali dengan melakukan perbuatan yang berat pada tubuh ini you know, maksudnya layak sulu illa bi fi'lin syakin alal badani mukhalifin sing bedani lil adati maring kebiasaan wa nafsi lan hawa nafsu dan itu tepatnya pada siang hari bukan malam nak malam yo podo ae ya sama saja arek turu bloko ya wala ya tahaqqulan ora nyoto dalika apa mengono bil imsaki kelawan imsak fi khalatin naum ing dalem tingkah turu ya imsake ya tidak mempunyai pahala yang sebanyak di siang hari wong semalam turu fala yakunu mengorano alelu apa malam makalan iku tempat li saumi maring puasa karena itulah malam ini tidak tepat kalau digunakan untuk puasa. Intaha selesai di kitab Bada'i Usuna'i ya. Fandur mongko ningalono sira hikmata syari' ing hikmai syari' al-hakim tajid mongko ngerti sira hu ing qad aksana kula sa'in hu ing asyari' qad aksana iku teman-teman memperbaiki sapa asyari' kula sa'in ing saben-saben sesuatu sonan kelawan perbuatan yang baik. As-saumu ilajun likatsirin minal amrad. Puasa itu sebagai obat banyak penyakit.
Inna syari'ah sak temene syara' al-hakimah al-hakim qad faradha ku teman-teman merduake sapa syari'ul hakim alaina ing atase kita as-soma ing poso. Wa qad arafta lan sungguh wis ngerti sira fadlau ing fadilah poso wal hikmata lan hikmahe fihi ing dalem saum mimma saking keterangan taqaddama wis dhisik apa malaka kedue sira ya. Puasa ini banyak hikmahnya, kita sudah tahu dari keterangan-keterangan yang lalu. Ma'a anna Allah sertane saat temne Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala iku ndadekake sapa Allah fi saumi ing poso ndadekake fawaida ing pira-pira fawaid kathiratan kang akeh li ajlin dhahabi kathirin minal amrad krana arahe lungane pira-pira lungane akeh saking pira-pira penyakit. Allah juga menjadikan faedah dari puasa ini untuk menghilangkan berbagai penyakit alati kang tadhabu ngilangake apa amrad bi hayatil insan kelawan kehidupane manusa fi qalilin minaz zaman ing dalem sithik saking waktu yang kadang penyakit-penyakit ini bisa membunuh manusia dalam sekejap. Maknanya ngono ya, fi qalilin minaz zaman, penyakit-penyakit bahaya ya yang kadang sekejap saja sudah membunuh manusia. Nah, itu bisa diredam atau salah satunya pakai puasa. Wa innalan sabene kita anak guru iku bakal nutur kita laka maring sira al-ana dalam saiki fi hadzal faslin dalam ikla fasal ma ing apa kala ngendika ing ma ba'dul atibail muslimin sapa sebagiane pira-pira dokter sing Islam li taklama supaya ngerti sira faidatas saumi ing faidahe poso tibian dari segi kesehatan, pengobatan. Wahakalan khut ya, haka ikhut jipo sira ma ing perkara kala ngucap apa ba'du tibahu ing ma. Saat ini kita akan menyebut apa yang dituturkan oleh para dokter-dokter muslim tentang faedah puasa dari segi pengobatan. Dengarkan. As-saumu tai poso min jihati nadhari tibbi saking arai nadhari tib ya, sisi pengobatan, saking sisi arai pengobatan ariyandi secara fisik, pengobatan fisik wa ya saum iku wasilatun sarana litadhiril jismi untuk membersihkan tubuh biizalatima kelawan ngilangake apa wae mungkin an yakuna yen to ana apa ma bi dalem jisim. Nyatane bayane min ziyadatin saking kelebihan fisumumi dalam racun-racun andoroti yang berbahaya. Jadi puasa ini untuk membersihkan hal-hal yang ada dalam tubuh, racun-racun berlebihan yang ada dalam tubuh. Au hidain utawa zat-zat atau makanan lalu zumalau sing ora penting lalu kedua tubuh ya. Jadi kelebihan-kelebihan makanan ini bisa dibersihkan karena ketika puasa kita memberikan banyak waktu dan banyak kesempatan ya kepada tubuh, kepada organ-organ ini untuk istirahat ya, sehingga mereka bekerja lebih aktif ya. Wa nahnu lan utawi kita najidu iku nemu kita ing fitibiriyadi ing saum fitibiriyadi dalam pengobatan fisik tahta bab al-ilaj bil ghoda, dan kita temukan itu di bab al-ilaj bil ghidha, pengobatan melalui makanan ya, pengobatan melalui makanan. Nah, kok poso ya kat ya jidulan temen menemu al-qari'u sapa qari fi dzalika indal mengkono saean sesuatu minat tanakut saking kontradiksi ala tibari annasaum ditut tagdiyah. Ngatasi ibarat bahwa puasa itu kebalikan dari makan, tapi kok pengobatan melalui makanan? Iya, karena puasa itu ya makanan juga, artinya ketika berpuasa orang asupan makanannya ini jadwalnya teratur, rentang waktunya ini lama antara makan yang pertama sahur dengan makan yang kedua yaitu berbuka. Tapi intinya pengobatan itu bisa melalui makanan. Nah, melalui makanan orang terus mangan terus ora. Poso itu termasuk pengobatan melalui makanan ya. Karena orang berpuasa ketika makan dia makan dengan sederhana di waktu sahur, kemudian rentang waktunya itu panjang sampai kemudian dia berbuka. Itu ya. Jadi iku ya pengobatan lewat puasa, ya pengobatan melalui makanan. Iso dari sudut pandang itu terserah kowe sudut pandang piye ya. Meskipun puasa itu ya lewat makanan, karena orang berpuasa juga makan dan minum yaitu ketika sahur dan berbuka. Maksudnya ngono. Terus
Jadi orang kontradiksi, walakin tetapi ini yajibu wajib antafama yang to paham siro anal jismal basari ing sak temene tubuh manusia ini laisa mujarrad mustaudail lil goda iku ora hanya gudang ya tempat nyelehno lil godai mari makanan. Tubuh ini tidak hanya gudang untuk menimbun makanan, wa innama majmu'atun mutazinnatun, tetapi juga kumpulan organ-organ yang teratur, mutawafikatun ya, seimbang, minal mawadi saking zat wal amaliyati alkimiyawiyati ya. Juga ada proses-proses kimia yang ada ya, wadil majmu'ah lan ikilah kumpulan tata arrodu iku menimbulkan atau memunculkan lil ikhtilal maring gangguan laisa bidaksil mawadid takdiyah pakot, tidak hanya kekurangan bahan makanan tapi juga kelebihan makanan. Jadi sesungguhnya tubuh ini tidak hanya tempat untuk menimbun makanan saja, tapi tubuh ini juga perlu ada keseimbangan ya, ada keharmonisan dari sisi makanan ya, zat dan proses-prosesnya ya. Wa min mazaya saum lan iku setengah saking maziyah keistimewaane puasa ila janibi hadat tadzib maring sisi ikilah membersihkan wa tadhiri lan tegese membersihkan. Dari sisi pembersihan tubuh ini irohatu idhoil hadmi utawi mengistirahatkan ya anggota-anggota organ-organ pencernaan wal imtoisosi lan organ-organ penyerapan wa irohatu adhoil ifrozi lan mengistirahatkan organ-organ ifrat itu pemproduksi hormon. Ngono iki lurune ning gone kudune ning gone kamus modern iki ya. Kira duwe kamus iku ya ora iso ya. Kai suyuti sekirane memberikan apa poso ha ing seluruh organ iki fursotan ing kesempatan la ta'udu ora membiarkan ayak taksirin ing di kesalahan sabikin sing dhisik fi amaliha. Jadi ketika puasa organ-organ ini akan beristirahat untuk ya memperbaiki hal-hal yang kesalahan-kesalahan yang pernah dilakukan manusia dalam memproduksi atau mengkonsumsi makanannya. Wa fi saumi lan iku dalam poso amilun tai faktor min awamili tajdidis sabab ing dalam faktor-faktor permajaan ya pembaruan permajaan. Di puasa ini juga faktor pembaruan permajaan. Sel-sel kulit kita ini menjadi permajaan sehingga poso itu bisa awet muda ya. Jadi sing kulino poso itu bisa awet muda, wong wedok-wedok tetap cantik ngono ya. Wah, cocok ya. Jadi puasa ini permajaan kulit, ya. Permajaan lainnya pokoknya bisa awet muda kembang. Wadhalika ta mengkono iku bi'il kholayak lawan memberikan kholaya iku asgharu wahdatin hayatin, maknane sel ya, kelawan memberikan sel-sel hayatin kang hidup wanasaton lan giat mujadideni kang baru. Jadi karena sel-selnya ini baru ya, makanya menjadi kembali muda lagi. Orang pasang gigi palsu atau semir rambut yang menjadi kembali muda lagi itu kalau Anda biasa berpuasa. Wa tilka ta mengkono hakikatun niku hakikat ma'rufatun kang den kenal min haqaiqi ilmil khaya. Ini adalah realita yang sudah dikenal dari ya realita ilmu kehidupan. Walaisa lan ora ana asaumu apa poso sayan hadisan niku sesuatu sing anyar. Puasa itu bukan sesuatu yang baru. Puasa itu bukan sesuatu ibadah yang hari-hari ini kemarin-kemarin. Ndak, puasa itu sudah zaman apa baula. Coban biyen saurunge Islam saja sudah ada puasa. Fakot karena mengko sungguh ana al-aqdamuna apa pira-pira wong dhisik-dhisik ya uduna iku padha menganggap sapa al-aqdamun ing saum min fadhail hayah saking kira-kira keutamaane kehidupan. Orang-orang zaman dulu itu bahkan sudah ya menghitung bahwa puasa itu termasuk salah satu keutamaan kehidupan.
kehidupan. Waqat afrodulan teman-teman afrodu menyendirikan, mengistimewakan sopo qudama lahu kedue saum makanan kabiron ing tempat yang besar fi ibadatihim ing dalam ibadah mereka wa aqaidihim ad-diniyati lan akidah-akidah mereka kang basa agama fakana mongko ana lahu iku kedue saum makanun dhahirun apa panggonan sing pertelo fi diyanati qudama Misriyin ing dalam agama-agama para orang-orang Mesir dahulu wasairid dia natil qadimah lan sekarine piro-piro agama-agama yang kuno kaman nasot kaya uliye mencatat alai ngatasé ma jamiul kutubus samawiyati apa sekabehane kitab-kitab samawi bahkan mereka memberi porsi yang istimewa waktu dan tempat untuk melakukan puasa. Itu kepercayaan kuno, agama-agama kuno itu sudah ya mempercayai dan menggunakan puasa ini sebagai tadi ya sarana kesehatan juga sarana kemuliaan. Wala sakalan ora ana sak iku maujud ana sak temene kelakuan kana ana ana sak temene poso kana ana apa poso li amili sikati maring faktor kesehatan wal kuwatil jasad lan kekuatan tubuh wal aqliyati dan juga kekuatan pikir apa sing ana atharun apa pengaruh kabirun kang gedhe fi fardhi shaum dalam diperdoake poso. Jadi puasa ini tidak ada keraguan bahwa dia merupakan faktor kesehatan dan faktor penguat imun bagi tubuh ya. Ala anas saumal qadim, hanya bedanya ini catatan sejujurnya puasanya orang dahulu lam yakun kulluhu li agrodin dinia. Tidak semua puasa orang-orang itu tujuannya adalah tujuan agama ya, tujuan beribadah, tapi tujuan-tujuan yang lain, tujuan-tujuan duniawi tadi ya, untuk awet muda, untuk lain-lain. Fakot warodalan teman-teman berlaku fikul kutubi dalam piro-piro kitab anna Sokrates wa Aflatun dan Plato, karena iku ono apa sapa Sokrates dan Plato orang Yunani ya, filsafat Yunani ya sumani iku berpuasa asarota ayamin ing 10 dina fi kulli bid'ati asyurin dalam saben-saben piro-piro asyur. Bid'ah itu hitungan 3 sampai 9. Zaman Yunani saja Sokrates, filosof Sokrates dan Plato itu setiap ya beberapa bulan itu mereka puasa 10 hari. Wa yuqalu diucapake inna ba'da rohbanil masihiyah saat temene sebagian pendeta-pendeta Masehi fil usuril wusta ing dalem era pertengahan kanu iku ana sapa rohban yauduna iku padha menghitung asoma ing poso ilajan ing pengobatan nafian yang bermanfaat lil amrodil asobiyah maring penyakit-penyakit saraf ya, penyakit-penyakit yang ada hubungannya dengan saraf ya, dengan pola pikir ya. Itulah hebatnya atau pengaruhnya orang-orang dahulu saja itu mereka berpuasa. Hanya puasa mereka itu terkadang tidak ada kaitannya dengan perintah agama. Mereka berpuasa itu berdasarkan penemuan mereka bahwa berpuasa merupakan cara yang sangat efektif untuk hal-hal yang bersifat keduniaan, untuk hal-hal yang bersifat kesehatan. Cukup ya. Tsumma qala wa kana Ibnu Sina. Nah, sekarang Ibnu Sina at-Tabibu al-Arabi al-Masyhur. Apa yang akan dikatakan Ibnu Sina kita lanjutkan insyaallah sore hari dan kita tutup. Wallahu alam biswab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.